¿Por qué la persona más silenciosa en la sala suele tener más poder? Antes era invisible. Entraba a una reunión y nadie notaba que yo existía. Pero entendí que el respeto no se pide, se proyecta con el cuerpo. La Universidad de Harvard confirmó: el lenguaje no verbal es el 80% de tu autoridad. Deja de moverte nerviosamente. El silencio y la quietud absoluta desconciertan al cerebro humano. Al no hablar, obligas a los demás a descifrarte. Y quien descifra se siente inferior. Los líderes que dominan este método reportan un aumento instantáneo en el respeto percibido. El 90% de los observadores asumen que el silencioso tiene el control. Es psicología pura. ¿Crees que estas técnicas son pura manipulación? ¿O es simple poder real? Comenta poder o trampa. Sígueme, cada semana revelo secretos de psicología que nadie más te va a decir.